Mix. Jesteśmy w Minecrafcie na aktualizacji wersji 1.7.2. W tej aktualizacji dodali bardzo ciekawe rzeczy. No, i pokażę wam dzisiaj, więc zaczynamy. Dum, dum, dum. Pierwsze kolorowe szkło. Macie w blokach kolory. Tutaj. Kolorowe szkło. Craftingi podam później, bo jeszcze ich też sam nie znam. Widzicie, jak mi niszczy myszkę. Dobrze. Tu jest neowa gleba. Nie wiem, w jakim to jest świecie. No. Kurczaczek. Juszko. Tu jest następna fajna rzecz, która też można do ozdobienia domu. To jest szyba. Tu są wszystkie kolory szyby. Macie. No. Teraz następna rzecz. Drewno z innego biomu. To drzewo już widziałem. No. Tego jeszcze nie widziałem. No. Późniejsza rzecz. Kwiatuszki. To jest dla dziewczyn akurat. Nowe kwiatuszki. No. Ostatnia najlepsza rzecz, która jest dodana, to jest dum dum dum. Ryba. Różne ryby są. Rozdymki, ryba surowa, ryba pieczona. Macie pieczony łosoś, pieczona ryba, błazenek, rozdymka, surowy łoś. Łoś. No i to by było na koniec aktualizacji. Później jeszcze będzie odcinek, jak się kraftuje na przykład szkło, takie coś, takie. No to hop, hop, pa.